ที่ได้จองบานรองไงนี่คือจองบานครุบโครงปิภพโลกมันเมนครุบโครงเรื่องกับไปกับปองกอกับปองที่เรื่องสำคัญนะบางคนเรื่องนี้วิจัยเรื่องนโยบายอันดับเชียดวิเมนจะเรื่องนโยบายบอกทำไมยังทำไมยังตู้หลัดนะบ่าปันใต้บางคนแถวท่าจะบอกสังเชียมาให้จิตตาจันนะบานสำไรมาให้จิตตาจันบานสำไรอุตหอท่าจันคลายเตาจีมาห้ามนายปิภพโลกอันยังอุตสมัยนะในการกิจการจะสอบอันนั้นจะบ้าให้ทำไมยืงหนึ่งตัวบานพ่อลองปีกาคอมโตรจันไหนมรดกโรยอันนั้นวิโตจันนะปัตย์ยืงตัวอันนั้นจีก้อนหรือจีกาสมัยตีวิก้อนหรือจีกาอยู่สอบตีวิ่งมันตอนคลายตัวจีกาปัตย์จังเราเป็นเนี่ยได้วิ่งมันตอนคลายจีกาปัตย์จังเอาไว้ได้ฮอนไซน์บารอมคือบารอมเมียนจอลนะบ่าวเนปีได้ยวนมันสบายจัดเนปีได้จิตเปรตนั่งบัวจิตเปรตนั่งผิวปะปอลให้จันบานจังเอาหมกยวนเอ้ยท่ายวนอัดเมียนแดนสมัตติยวนอัดเมียนสมัตติยวนจีเจ้ายวนจีจนจิตเพื่อติดได้จันตามจับครูนกาปีจมนอนนั่นเนาะกาปีหลบมนต์นั่งจันชลุกเนี่ยใบบักเนี่ยกับสำหรับนี่คลังอ่ะโดยขมายังกาปีจมนอนขมายกับหอมจังบางคนอัดเขาคนนี้ตีจังบางคนเรียนกึศติ่งติ่งติ่งติ่งให้กรมเอาอยู่กรมเอายังวงเวงอยู่มาเอายังปุ่นโหปฏิการนั่งเก็บประกาศมาเอายังปุ่นให้แบบยังมันกึศยังมันนี่ยังปุ่นตามปฏิการจังยังกรมปุ่นตามปฏิการจังยังถูกใจได้ปีหนึ่งจะได้จะมุ้ยพอลไปย่อยวนอ่ะมุ้ยพอลไปย่อจันทมูลให้ได้บางทีคนไซน์ไปนึงจำปัวอำนาจคนไซน์มันตอนรึงม้อมเราไปนึงมันตอนคลั่งมันตอนอายไปชมนึงยวนบานจังเต่าเธอไหมเต่าประโอ้ยยนต์ยัวอาประตกานึงมุ้ยนึงโอ้ดำไปเอากาจิตเปรตนึงเต่าไอ้โดนลุนบ่มันจังเต้คือกาจิตเปรตนึงเต่าโดนลุนเต้บังโพถึงยุลบ้านจังเอาไปจับปฏิกาโมยสันเอาบ้านจิตเปรตนั่งเตาหลุนหายจังดำไปเอาปฏิกาจิตเปรตนั่งเตาหลุนจังตัวถูกไหมเตาเอาตู้ปฏิกาเรื่องนั่งฮอนไซเนชกะของคนไม่เนี่ยนานเนี่ยชกะเรื่องนึงที่ฮอนไซเนชกะเรื่องบุญแค่นั่งดำไปเอาใจเมาดำไปเอาเบียร์ตันเติมขี้เนี่ยหายตันเติมขี้เนี่ยการน่าตันเติมขี้เนี่ยยังมันอายเธอกี่กาปีเราเปิดจะโมยบ้านเนี่ยเตาเธอโมยสันจังไปเชื่อบรอดเพื่อช้างเต่าบรอมเรื่องไอ้เรื่องตึกใดนี่คือเรื่องจำบัดหน้าบัวบองโอนยืนเนี่ยนากระดอยคือสลายหน้าตึกใดอ่ะเฮ้ยมันเนี่ยสดายอ่ะสดายตึกใดอ่ะเนี่ยนากระสดายได้ตึกใดองโอนนะการมองจีจุนจิตขมายต้องอ๋อคือสดายไอ้บันขมายยืนปีจุ่มนอนมนอ่ะเชื่อปฏิเตะได้คลังมาห้ามนัดมาห้ามโกให้ไอ้มาสอดได้ปันดังชงเอากรุ๊ปเนี่ยมันทานนานที่องค์ชงเอากรุ๊ปเนี่ยตั้งยืนตั้งเก้ตั้งตู้ตั้งทอมตั้งจ่าตั้งขมายให้ไอ้ยืนด่าสมรู้ตาสู้ตาตาให้ไอ้บานขมายยืนสอดได้ปันดังปันแต่เอาไว้แต่เขยิมเมื่อเคยขมีนเอาไว้กราบีใบบาทีบอกทำไมมันใบบ้าคือขมีนปฏิหน้ามาโยดได้ขมายเยอะบานเองเฮ้ยอายุตัดสักบ่มใบบ่มบัตเนี่ยมันเหม็นตึบเมียนอะไรเราหนึ่งทีปีเมียนตั้งปีโดนตายืนตั้งปีเจวิรมันจับปีเจวิรมันตีบ่มปีเมาตีปีเมานั่นคือจับดำใบบัตเมาตั้งปีสมัยโกนึงเมาโดยซาไอ้โดยซาเปลือกปัตเตจัดกลางปีพบโลกเห็นเมื่อเคยแต่ทำไมยืนครั้งกับปีจำนวนโกนั่งไอ้ซังโกบ้านจังกี่เธอไหมบ่เกมมาไว้ตัวคือมันชนะทำไมยังไงจังเท่าเท่าไหร่บ่มใบทำไมยังไอ้เต้าจีจุ่มเรียกจังอายุตัดสั้นบ่มใบทำไมนี่ฮะปีมนเกบ่มใบตรมแต่ขณะปะเทเกลุ่มเลี้ยเกกลุ่มติดขณะปะฝนสิบปีเกลุ่มติดขณะปะสังโครจีดจังวิเธอเอายังข้าวมากับรัฐเลยจังดำไปเอายังซอยกันแต่ซอยเทียบเธอไหมใบบะเจี๊ยด
bay bạ chiết bằng ổn bay bạ chiết lâu vì cho lại khả năng bay bạ chiết rồi bộ rương thực đấy vì rương bay bạ chiết đó nó không bố nó mình rương được muốn nó còn là chỉ cần nặng bãi thì dương mưa tao vì chỉ rương rương môi đời dương mưa khi tao việc mong ôn từng kia từng dương tham chỉ rương tôi ta chỉ bạch bạn cần nặng bạn rồi còn cũng tình cần nặng bạn nó vì chỉ rương môi phân tay mong ôn được vô ra cả na việc bay cần nặng bạn hơi bấm bay cần nặng bạn nó lại bay hơi vì tàu chia vì tàu bấm bay chia đây chắc muốn nâng bấm bay chia ban tàu bấm bay à cần nặng bạn nó ở tình sân ở sau là môi sân bên để công ty cho nạp bạc mà ôn xấu chạp vào thì bố ta cực thạp bạc à lâu nữa thì chạp vào đây một bài chia này một bài chia nhưng ở tịch cứ rương thực đây nè khi ông khơi tha rương từng ổn đi chỉ đây bà rong rồi bỏ côn không ai dừng tư tử tiền nẹ chết tiền nẹ mình chết tiền nẹ có tiền nạp miền ấy nó cứ miền cao bà rong khăng bị bỏ này đứng đây nè dương chập đam lên lột chặt thì đây ông cô khai dương lên lột chặt thì đây lột chặt thì đây cầm nứt rồi bao lâu hôn sai đừng hôn mà nát cột cất thà cô là vô bay từ mốc cứ chân đừng khăng mình nuôi dương cả nam mơ khơi ấy muối dương tàu tam lâu nâng ấy bà bom ôn từng ốc nia mơ khơi tha American khăng thì tàu American tại cái bờ cái mơ khơi tha chân khăng thì tàu chân chẳng hôn sen quất quất bàn miền từ đây mối còn tha còn mơ thì vô bay vì phục lụa đại khó khăn còn tha na còn uất hỡi còn tha nhẹ từng ốc nia mình mơ khơi ông pi chả rắc qua hôn sen rồi có ca cất qua hôn sen thì anh ấy hôn sáng còn miên mô tận nạp hiểm chẳng hỡi còn tha rương để quạt thua chốt chơi máu cứ đòi xa dương mưa chất còn mình trời bây lại khơi dương chất chẳng ông bàn tha bê khá bóng bố rốt tham bởi cao vô rương ấy rốt tóc rốt la rốt cho rốt la và cách bà cân cho láng tao phụy tao nó kê con là bóng bố rương lục xong thì vô rừng lục xong thôi cái bóng bơ rừng thì vô rừng lên thôi bóng tủ ôn trọc đăng tha đầm bay tục ở vầy mối cái tủ thư tục cái thư mệnh đầm bay tục cả nạp bạp trắng cái tủ vô cả nạp bạp trắng nước máu cái thạc từ đây rồi bỏ xăm có cái thạc vô cầm lăng sật trâu một bà đó miên bà sơ tập hiệp bóng ô cầm dây miên bà sơ tập hiệp nè vầy bạch quân cả đời bê để sập trâu quay dương kháng hồi dương dốt luôn tổng bèn hồi dương dốt dương không prăng nên cứ ọt trên sập trâu quay dương ngọt chân tổ thử mấy tổ pra cầm lăng sập trâu vô một túc cho môi đường sập trâu chay cầm lăng sập trâu lập bạch hôn sai đi ha cứ miên và sập tập hiệp có bom ôn tổng vô hay bom ôn tổng tổ tổ sức quá rồi nó không cần nạp bạc mùi mùi cứ mình ọt tê bộ lụt lụt bộ đèn trong ban phòng phải giỏi bộ nó ọt cất ấy thế bộ đèn rùa nâu nó không sống công bà tê mùi mùi bà tê na cả đòi bà phết mà nụ đèn cất bà giọt tòa luôn ní cứ vì sợ hơn chứ là hơi bà tê kê bằng bắt sơ tay mình trong ở miền tê à bà phết mà nụ cất tập bà giọt tòa luôn ní nó bay bằng bát ban chẳng mấy thì tao buồn rừng chắc bát chẳng hôn sáng không bằng bát đấy ăn bằng bát đi phụ hồ à nâng vì chẳng nâng nó quát quát trong ba na phụ à bà phết mà nụ lụ có ba là bà phết mà nụ cực bà giáo tôi luôn đi quát trong ba na quát bằng bay phun xong bách ba nói xa ấy nói xa phụ à bà phết mà nụ cực bà giáo tôi luôn cất rừng trọc xong bát bóng ôn là ngôn bà phần na các nằm nay từng mua hơi tờ ôi hôn sen tình bà bán bóng ôn vì già nam á hôn sen còn miên lôi ca pi vay cùng tích mai có hôm còn miên lôi sở nói sao ấy nói sao nó còn phẩm môn mi phẩm môn bệnh phẩm môn trọc xong bắt pi mai có hôm chả na na chân còn miên lôi tì mua cứ còn miên lôi khuôn quát tì pi cứ còn miên lôi ông pi mật rồi bà quát ao quát
chẳng quá trụ miên vô từ xa muối ở chợ miên lôi chợ ấn là bấy tính bộ đại lụa bài nè đại mân lụa cùng riêng chấp đã cục sầm lập là bấy ai bộ nó rất cho sọc nắng ạ chỉ vô từ xa đại dương mới khơi thành chân ở à lâu dương dễ bị rương dương mình dương dễ bị rương bê chị hơi nâng rương cắt khai buồn hôn sen quạt nấu bê đi quạt ăn mình chấm rơ rơ thầm mua gì có tàu rơ pi có tàu rơ yuan tàu rơ chân bố quạt ăn toàn miên ẩm nai cho rừng mòm tì nè toàn miên ẩm nai cho rừng mòn ạch tục cho mùi đường yuan bà này chẳng còn tàu thơm mách có tàu luôn chất yuan sân có tàu chung chất yuan là bây giờ cả rừng nâng làng màu vinh quát tới chơi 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 mua yuan thay thay đăng mom ôn thằng chơi bình cao còn tới chơi bình cao còn tới chơi thay thay đăng ai còn tới rụng lực yuan tiền à rước buôn khai năng chơi chơi khi nào phải chôm khi nào phải xa làng bình hai hôn sát có quạt miên bịa tao cũng riêng yuan đây yuan có miên chấm nói soi được bao hôn sát đây chấm nói soi chẳng mấy cứ bây giờ bố hôn sàn ôi bị dọa từ yuan chả na chẳng hai ban chỉ yuan nấu căn trầm nâng ập nên chấm rơ tha nâng trâu thư chẳng mày nè hôn sàn tha lá nè anh bơ nè anh mình ôi chụp chích break nâng tê nè à buôn khai nâng chụp lục chào hơi chụp nâng bạc ca nè rừng có trót chụp tổ bạc ca lăng vĩnh ập tổ tu sọt hôn sang con đơn này dây thạc khi nhóm đừng lúc sân thị sân nhà bên thay tầng o yuan nâng trở lăng càng này hơi nấu pin đi ha yuan ập toàn cho bà lô cô là vô bài tàu mà đây căng đi tàu nạ ở cho bà lô thì khuyên vô tàu đó mà đây căng mà đông tàu sử viết tàu rô si hơi bờ sân chỉ yuan đạp lơ tàu rô si á hai hôn sen và cả lục sở thị sở nhà cháu là cứ bành hà nâng cợt là người xâm rạp của tế dùn dưới đặt dùn chứ liên biên rồi thằng ngày nâng á cái ca dương tầng ở dương thượng bàn vẫn tay đòi xa ấy đòi xa hôn sen quạt mần prom thơ đòi xa quạt kênh dục của giàu ca to ba chỉ mua dùn là dương thượng bàn xua nào bởi dương rung ở dương tư căn sử viết ca ná căn sử lọ cả nâng hơi nhóm chưa chết nhóm chưa chết tha bờ Campuchia chô cho mũi chấn hỏi dương chô cho mũi chấn chấn kì rơi vô Campuchia này vô kỳ bà tên ná có kê đăng này kì tha dương chi cập bơ đây bác ôn mình tha mà nu mình tha ấy tì nó lơ bị phốp lộp nha mà nu na cả đôi đây là mình miên phiếp chứ chứ mình miên phiếp smart trang á kê còn là dục chứ phải cháu tì tại bà ôi kê tổ smart thì mua nhà ấy kê ọt đấy đôi chân nông chua cả nạ bạp chứ chôn cả đôi về đây kê tinh nhá và chưa thật phải tay chô tao kê kê còn tại ôi chỉ cài diêm rồi bòn kê tì kê ọt ôi chô là không tiếc kê tì chưa khi nhóm tao chưa giọt về rong tư ọt khó tê bà môn kê mình ao dương tập đây buộc chỉ vui kê tê pru hà à bập hết mà nu lụa có bao kê đăng thà à bập hết nâng ngày một ngày cao viên là bỏ một khăm với nhau chân kê ọt tục chặt tê kê ơi nói tập cao là bao chưa khi nhóm tầng đôi này vô bài xa rõ ràng rồi cả đời và tê na để lâm chỉ mới xa rõ ràng rồi chá xa rõ ràng rồi mình chỉ bằng lo chỉ mùi thì và tê để cho bác lo luôn ra tay và tê nó cho bác lo cho mọi người đôi chia cho bọn đôi chia cổ rê hàng thứ bốn nó cứ cho ba àm rít ọt bọc bóng cháu này bảy văn nó sang cổ bù cứ ọt bọc bóng cháu đại khát àm rít ọt bọc bóng cháu đại khát tôi không có lại thế sạn nào cái đó vô kiện đang thầm mất nó cứ chỉ mất đại sao mất trăng chân cả đôi tật kia đây cái mơ khơi nhà bà tên na đây tàu si
bị do vô mà ập tên na để tụ rob an ập tên na để ní cứ cái mơ na cái đôi tay dương chân đôi tay dương mơ mật phe chung mình luôn dương dương chân dương mơ ta ta mật na để trăng mùi dương mật na để mình lo mùi dương mật na để mình trăng dương mơ đăng đá mến nó dương là ngôn là mơ hai cái đó thân nạ kia nhẹ đực ngon và tế kia mến này mua vậy na cái miên cân nạ rộn tay cái miên tuy bức xa cái miên nẹ chúng niên ca xem xe tiết đầm bay mơ từ chung bình luôn à. Chúng mà hôn sang quật xong rách tha quật rồi dự trần hôn sang lâu hôn sang đau tập lâu nâng ai hôn ạc miên rương bà chia thập tay của anh này chia xong bọ mơ tao khơi ta đập bay ấy của âm nát với ạc toàn chân với ạc toàn mà hàm nát bất tay dương tổ xua thả chân ai khai tao chứ mà hàm nát ọt anh ấy là anh ấy để được những tổ xua bởi chân khai tao chứ mà hàm nát ok hôn sang ok cho bà sân dịch chân và ra chế dạng mạch ở đó dùng xong mày mơ bê để chân và ra chế dùng kịch mạch xong mày từ vì chẳng mạch vì cái tích bà tay cam bà chị cái tích cùng rong ca rồi bó chân chân bàn dây á đạch khát cứ tay văn mình oi khai tao chia bà tê và các ai kỳ rịch bạn đạch khát không đầm lay na cả đời bố vi chi hạ trụ chi vất rồi bỏ vào tay chân bỏ bộ điều yếu là rừng ấy xin mình sầm khán đi sầm khán là rừng nâng sầm khán à chân ở vây để chân trong bán vì chân trong oi àm rết cắn nè ấy nâu khả nó nâu à si cứ khi nhom đang sầm mất cứ khi nhom nè anh có mời rồi nhê rồi nhầy anh nâng đầy vấy ở vấy để chân trong bàn hơi bởi chân cục rôn à xong một chân tầng o nâng bàn hơi á chọp à bị phục lốt chọp à chân tôi thơm mấy bóng ôn xạ cực tầng o khăn nha tôi thơm mấy chân cắt đạch khát cần lên tuộc nó Campuchia đạch khát từ chân trâu tới dội bàn hãy chân prap tới Campuchia tha rương yun chỉ rương mùi đồn lại tì ở lâu dân xa xa mày rương cắt khát buôn nâng tạo yun cực cổ bố hôn sáng còn đang thạp bên ý còn mình mến chia còn mình ai tục tuôn bà nè bố à cha rồi cam yun bên đâu không tới Campuchia vì chờ vì ở toàn vì ở toàn xong ạc rồi vậy chúng tôi thường mấy tàu luôn chặt dồn sần ở lâu dân xã kết tận ở khán nhỉ bờ sân chỉ chân trong mỏ ạ thì vuốt nơi đồng bon chẳng buồn nữa nghe che tận na bờ smart trong mùi cam vị trí á rương tây ạ thì vuốt cả gì cam và phân đang chỉ rương côn cái chọn tụi mùi bọt chân chưa xem tụi mùi thì và tay chân mà pon liên nẹ chiêm mà pon liên nhẹ chiêng phải chi chun thôi chia mà ha xe tật kịch lấy pi làm đập bị phục lộ rương ấy còn là mọi áp bị vọt và tay cam chia một phần cái trọ đài ninh thư mình tránh chân chân có dấu ca số một trong đây dấu ca số một trong đây phần tay hôn sáng có toàn phần chuyện đập chân thà số một trong chân bà tha chân cái tha bờ này anh xong trong mùi khiếm ngày anh tổng đạch vun chào và hôn sát ở thiên thì ở thiên lấy flow nâng đi ở thiên lấy flow nâng đi ở đây cái hạp lâu cắt đó ở thiên đi bà ở thiên này chúng tôi rào bì ơi làm tục dần ở lâu khi nhóm tổ chít bệnh nâng tổ chít ở lâu dừng xua từng ọc niên chè ở lâu dừng bọ mò rừng tịch rương đại hôn sen còn bậc ca tha trâu tê cờ rốt pre chia trâu cờ rốt sạch nhá trâu tê cờ rốt ấy bậc tê cam bậc chia xưa đã hôn sen cờ rốt sạch ọt hai bậc sẽ nụ cứ chia sna bậc khó hả bọ xâm đạch ừ hết ấy ban chi hôn sen mình ạ à, bởi đấy rồi cô thưa cả lấy nâng ở khai tâu chia đồng bọn đỏ chàm hào chàm bố viên mình men chịu là bó hôn xa
hôn san trong ban rồi bọc luôn anh mà ắt ơi ta thơ tao thà khai về xây nụ nước bọc xây nụ nó chẳng ắt thơ đi hay buổi tiết đi đôi start olympic ấy vẫn đang khởi nhé vì chào lộ chào tịnh mình sẽ đại bỏ về xây lại đâu rồi rồi bỏ là tập hoa sầm lại ừ rồi bỏ cầm pre trâu tay cầm tay chào ở ăn miên nó lừa phèn đấy ăn nó lừa ở bên tay cầm chì đấy tao cũng tay chào hôm sau nó ăn miên đấy mà cứ tao bắt nó đong tịnh môi mà đong môi chim sẽ cứ được bỏ